Seo an teach a raibh cónaí ar Annie ann. Ar an iomlán, rinne Kent 36 pictiúr agus é in Éirinn, agus d'fhág sé anseo Tigh Annie iad lena dtriomú mar ní raibh go leor spáis daofa thuas sa bhoitheach. Pictiúirí iontacha a mbeadh na mílte mílte punt orthu ina dhiaidh sin agus fágadh iad taobh thiar den chófra ag binn an tí. Ach cad é a bhain daofa? D'fhág Kent slán ag Tír Chonaill i 1926. Agus tá mise ag dul a leanstan ina choischéimeanna go Meiriceá. At last, and far too soon, the time for my own departure came. Farewell, dear Ireland. An saol i Meiriceá ar phill Kent agus a bhean Frances air, bhí sé éagsúil ar fad ón saol i nGleann Locha. Bhí na fichidí scairteacha i mbarr a réime is bhí Rockwell agus Frances i lár an aonaigh. Seo mé san Oileán Úr sa tóir ar Annie McGinley agus Dan Ward. Cén áit, san lá atá inniu ann, a mbeidh siad?